Iya tadi panas banget ya, sampai pusing ya, Pin. Sekarang udah enggak kan? Ini ada foto ayah ya. Ya. Oh ya, ada foto, ada objeknya. Ini ayah di frame, korban di frame. Terpencet foto. Awas lu. Ya. Ini. Itu gini. Ya, Bang. Lampunya matiin aja nih. Enggak usah ya. Ambil lagi.
masuk telurnya. Yang banyak kali soalnya.
Udah bisa belum dibalikin? Mungkin pendudukan.